Allinchamusqasqa chunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Liberato Kani nisqata, imarayku pay wicharichimun mosoj videos kanalninman, chaymanta uj videon qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay suyu Perumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, imatachus qhawasun takiypi chaymantan, chayman hina astawan rejsisun imaynachus llank'an kay takiyninwan kay Liberato Kani nisqa. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Liberato Kani. ¿Por qué? Porque él ha subido bastantes vídeos a su canal, de las cuales un vídeo vamos a ver para que ustedes conozcan un poquito también a Liberato Kani. También pedir a mis hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de él, de la canción, de todo lo que vamos a ver en este vídeo. ¿Para qué? Para ir conociéndole un poquito más de su trayectoria artística, ¿no? Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Tukuy llaqtakuna hatarikunanchis tiyan. Todas las ciudades nos tenemos que levantar. También se puede decir tukuy suyus hatarikunanchis tiyan. Todos los países tenemos que levantarnos, ¿no? Bueno, vamos a ver de qué se trata. Y según a eso yo, como siempre, voy a comentar lo que entienda, lo que siento, lo que piense, ¿no? Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankuna llaqta masis uyarispa, qhawarispa kay takiyta, chayman hina imachus rikch'arisunkichis takiy, chayman hina umachakusqaykichista qhelqarimuychis. Kunan uyarina qhawariyta kay takiyta. Ahí está Liberato Kani. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Llaqta masillay hatarikusunchik, ñawpaqman purispa purisunchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, tukuy llaqtakuna kaypi kanchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, ñawpaqman purispa purisunchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, tukuy llaqtakuna kaypi kanchik. Bueno, ¿qué puedo decir de Liberato Kani? Tal como su nombre, esta es una mezcla de español y de quechua. ¿Por qué? Porque como en esta sociedad, se puede decir en la sociedad peruana o en la sociedad de toda Sudamérica, se puede decir, estamos unidos por el idioma español, pero también tenemos nuestras lenguas maternas, nuestros propios idiomas, como en este caso de Liberato Kani es el quechua, como el mío. Entonces él ha conjugado su nombre para mí entre español y quechua. Pero en quechua se diría el nombre Liberato Kani es como decir Qhispisqa Kani, ¿m? También al mismo tiempo decir que hay artistas que ya transmiten sus ideas propias, son la voz del pueblo, como Liberato Kani, como Sama y como Inmortal Cultura, como Lenin y tantos otros artistas que hemos visto aquí en el canal que cantan sus pensamientos, sus ideas, lo que quieren transmitir. Y yo veo que él, al decir tukuy llaqtakuna hatarikunanchis tiyan, es como decir todos los pueblos tenemos que levantarnos. Y decir también llaqta tukuy suyus hatarikunanchis tiyan, todos los países tenemos que levantarnos. Y también dice, el pueblo unido jamás será vencido. Ese es un lema que yo he escuchado desde que era pequeña. Hasta hoy en día no podemos unirnos. ¿Por qué? Porque estamos todos divididos, nos dividen, porque a todos nos meten ideas diferentes. Porque todos pensamos diferente y todos queremos diferentes cosas. Pero si nosotros nos ponemos a pensar en una sociedad, lo que necesita un pueblo para poder levantarse sus habitantes es, como siempre digo, la salud, la educación, las viviendas, un transporte, una educación. Eso es la base para mí, no sé si para ustedes, para mí, para que un pueblo pueda levantarse y hacer sus negocios y distintas cosas que otras personas quieren hacer. Pero si al pueblo le falta una vivienda o una salud, o salud, educación y tantas cosas básicas que necesita para desenvolverse el día a día, pues siempre va a haber este tipo de problemas. Entonces, nosotros tenemos que unirnos por lo básico, por lo menos, y ya luego, poco a poco, entender la política o cómo se hace, curiosear, investigar, dar soluciones, ¿no? Eso sería para mí, no sé para ustedes. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa unay qallarimun takiy kay runa siminchispi. Chayman hina pay nin kay noqaqa manaña qhichwallatachu rimani, kay kastilla qallitapis rimani. Chayman hina noqa nini ichapis sutinta churakun Liberato kani nispa. Qhichwanchispi ninman qhispisqa kani nini, chay Liberato kani. Chayman hina nini kay takiy runa imaynatachus wakin takiy runas takimunku qhawasqankuta llaqtankupi, imaynatachus qayna p'unchay hina qhawarirqanchis kay samayta, paypis Ecuadormanta qhichwapis rimarimun, kastilla qallipis rimarimun, imaynatachus wakin takiy runas rimamunku, Inmortal Cultura, Lenin, Chaski, chay chhika takiy runas takimunku runa siminchispi. Paykuna takimunku yuyakusqankuta, yachasqankuta, tukuy imata hatarikunanchispaq, rikch'arinanchispaq, chayman hina ñawpaqman rinapaq. Chantapis nini, ichapis tukuy mana kikintachu umachakunchis, kikintachu t'ukunchis. Imachus uj suyupi kanan tiyan, noqa nisqaykichis, kanan tiyan hampi wasi, yachay wasi, wasinchis, yakunchis, transporte, chay chhika chaykunasqa kanan tiyan tukuyninchispaq. Chayrayku maqanakuna, wayk'anakuna yachaywan, mana k'aspiwan, mana ni armaswan, yachaywan. Chayman hinata tukuy ari qhapaq kay munan. Ichapis chay tuku ima kapuwaqtinchisri ari noqa niyman ruwanaykichis qhapaq kay munankichis chay qhapaq imatachus llank'ay munankichis llank'ankichisman sapa uj. Chayraykus kay kawsaypi mana hatarikuy atinchischu. Imarayku wajkin runaj waj yachaykuna sat'iwanchis umanchispi, chayraykus maqanakunchis, chayraykus ma tantasqachu kanchis. Tantasqa kasunman chayri waj hina kanman, eh? Kunan uyarinallapuni ima nispachus takimunqa. Kaypi ñuqayku kachkanchik tukuy llaqtakuna hanayman purispa kayta qaparispa tukuy suyukunapi yarinanpaq yaw mana churikunki chay suwakunata sapa wata suwawanchik kayta wakta ruwasaq nispa llullakuspa purimunku prensa rantisqaykiwan manañan engañawanki warakaywan kaypi suyayki chankas incas aymara hashaninka tukuy ayllukuna hatarimuchkanchik pisipasqa ñuqayku kachkanchik chay leyesniykikuna qamraykulla chaymantataq ninki llaqtanchikrayku llamkanki ama sichiwaychu ñuqayku yachanikuña chay llullasqaykikuna manam ñawsayachiwasunchu. Es bueno lo que está expresando. Vayan leyendo ustedes que saben leer. Las personas que saben quechua también y escuchando simplemente van a empezar a razonar. Es bueno. Qankuna llaqtamasis ñawrinchis imaynatachus takirimusan mana yachankichis chay kastilla qallutaqa chaypi qillqasqa karisan qankuna ñawrinaykichispaq. Pichus inglés qalluta yachan kikillantataq chaypi qillqasqa kasan. Kunan uyarinallapuni. Takikuna tawantin suyumanta ñawpaq hatun runakunapa kallpanwan llapanchik richkarimuchkanchik kayta willaspa kayta rimaspa con el son llaqtamanta llaqtapaq. Solo con guaraca y megáfono para la plaza. Contra tu jangra sistema que no pasará. Porque esto es resistencia cultural. Es importante cuando dicen resistencia cultural. ¿Por qué? Porque un país no hay una sola cultura, hay cantidad de culturas. Y una sola raza que es la humana. Para mí, porque muchos dicen raza negra, raza china, tantas, tantas. No, para mí hay, sí, variedad de culturas, pero una raza, la humana. Al mismo tiempo, yo les puedo decir, ponen ministro de cultura, por eso, porque hay infinidad de culturas en un país. Pondrían ministro de razas, ¿no? Porque todas las razas fueran diferentes, con distintos ADNs, con, no sé, diferentes, con diferentes rasgos. Rasgos no me refiero a los ojos chinos, o, no, no me refiero a que tengan un cuerno o la boca como una trompa. Eso ya es una raza diferente para mí. Pero aquí tenemos diferentes culturas, por eso hay ministros de cultura. Al mismo tiempo decir que si nosotros queremos cambiar, tenemos que dar, como he dicho yo, ideas nuevas. No simplemente reclamar y reclamar y reclamar. ¿De qué nos sirve reclamar si no damos ideas, si no decimos de esta forma podemos solucionar o esto podemos hacer, ¿no? Y así, porque nosotros nos podemos ir a pelear, vale, peleamos, ganamos, ya está. Pero si no hay ideas, ¿qué vamos a hacer? Eso es el problema. Tenemos que ir a la raíz del problema y al mismo tiempo dar una solución. A mí el país que me gusta que está dando soluciones es El Salvador. ¿Por qué? Porque hay una manera directa y concreta de hacer las cosas bien y al mismo tiempo fiscalizar a cada miembro y también saber en cada pueblo, saber cuántos empleados hay y cuánto de dinero cada mes tiene que entrar. Y al mismo tiempo, cuánto de dinero entra para hacer obras y fiscalizar. Según a eso se hace, pues, una sociedad más justa, más equitativa. Dar oportunidades a aquellas personas que nunca han pisado una alcaldía, que nunca han pisado un ministerio o un, no sé, cualquier cosa, pero dar oportunidades a gente nueva, no a la misma gente, no a la misma gente que está cada año cambiándose de partido o cada año piensa, viene y nos dice otras cosas. No, tenemos que dar oportunidad. Y al mismo tiempo, si ustedes quieren ganar, déjense de odiarse, déjense de mirar con miradas superiores. No miren a la gente por su apariencia, no juzguen, porque puede sorprenderlos. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus nin cultura nin, kay pachanchispi tiyan askha culturas. Imarayku chayraykus tiyan tukuy laya rimaykunas, aymaras, quechuas, guaraníes, chancas, mapuches, toba, chay chicas layas culturas tiyan. Chayraykus tiyan ministro de cultura. Chantapis uj runalla tiyan, mana askha kanchu. Noqanchis ukhunchispi kikillan kanchis tukuy, ma wajinachu. Waj runas kasunman chayri kanman ministro de razas, mana ministro de culturas ninmanchu, ministro de razas nin, o ministerio de razas nin. Chayraykus noqa nini qankuna t'ukunaykichis tiyan. Chayman hina kay pachapi noqa niyman uj runalla hina kanchis, ma askhachu. Waj runa kanchisman chayri hocikunchispis hatun kanman, waqrayuqpis kanchisman, sikinchispi chupayuqpis kanchisman, chayman hina waj runas kasunman. Chayman hina kanman ministro de razas kanman, mana. Chayrayku sutichakun ministro de culturas imarayku askha culturas kanchis, uj runallataq hina kanchis, uj uyayuq, ukhunchis kikin chayrayku, ¿sí? Chayman hina noqa nini. Noqanchis tantakunanchispaj sumaj kawsay kananpaj. Noqa qhawarini kay suyu Salvadorta, imaynatachus kamachisninku sumajta ruwashanku tukuy imata. Noqanchis ruwasunman ichapis llajtanchispi imaynatachus t'ukuspa sumajta maqanakusunman, arí, atipasunman, arí, manachus yachaykunas qosun sumaj kawsay kananpajqa mana imatapis ruwasunchu, qhasilla qhasilla atipanakusun. Chayraykus noqa nini, umanchistaqa junt'achinanchis tiyan astawan yachaywan, chayman jina arí waykhanakusunmanpis, imanakusunmanpis, chayman jina kay jina ruwarisunman, ichapis mana kay sumajchu jinata, Chayman jina chijllananchis tiyan sumaj runasta, manaña kikin runasta churachinanchischu tiyan kamachejkunata jina gobiernoman, mana waj runas churana tiyan. Chayman jinataj chay runas churaspaqa mashkhachus uj suyupi, uj llajtapi tiyan runas, mashkhachus llank'anqanku chay alcaldiapi, mashkhachus sueldo sapojman chayta qhawana tiyan. Chanta qolqeta mashkhatachus qonqanku ruwanankupaj yachay wasista, jampina wasista, chaytapis qhawana tiyan. Mana qhawajtinchisrí paykuna sat'ikunku bolsillosninkuman apakapunku. Chayraykus mana noqanchis tantakun, mana tantasqa kajtinchisrí tukuy imapis kashan kay llajtanchispi. Kunan uyarinallapuni. Llajta masillay jatarikusunchik, ñawpajman purispa purisunchik. Llajta masillay jatarikusunchik, tukuy llajtakuna kaypi kanchik. Llajta masillay jatarikusunchik, ñawpajman purispa purisunchik. Llajta masillay jatarikusunchik, tukuy llajtakuna kaypi kanchik. Kaymi hip hop en resistencia. Informando en la plaza un pueblo que se levanta ante tanta represión por una constitución del 93. ¿Acaso ya no ves que nos quieren callados difundiendo supuesta democracia? Solo pura falacia, decidiendo por la comunidad sin consulta popular. Leyes asesinas que fabrican y una TV basura para justificar las vidas de mis hermanos que ya no están a causa de las balas ordenadas por un gobierno de corrupción y desgracia. La sangre derramada del pueblo no se olvida porque esto es memoria combativa. La sangre derramada del pueblo no se olvida porque esto es memoria combativa. Porque Wow. A mí, en cierto punto, no me enorgullece ver a una mujer que usa el idioma o la palabra para dar órdenes para matar a alguien o para lastimar, porque ese pueblo es la que le da su sueldo, ese pueblo mantiene el gobierno, ese pueblo da todo por ellos mismos. Pero también debe crearse una ley. En cuanto un gobernante mata a un ciudadano, debía ser destituido de su mandato inmediatamente, porque no solamente se puede lograr cosas grandes con matar a la gente. Estoy de acuerdo que aquellos corruptos ladrones se pueda matar, ni siquiera matar, se puede encerrar, se puede hacer cosas diferentes para tratar de eliminar esa corrupción de la sociedad. Pero si un gobernante está en un gobierno es para defender al pueblo, a sus ciudadanos. Así también los militares y los policías están para eso, no para pisotearlos, porque también de esos ciudadanos está, ellos les dan el alimento, el sueldo que llevan a sus casas. Porque si no existiría ciudadanos, imagínense que los matasen a todos, a toda una ciudad. ¿De qué van a vivir esos soldados o esos gobernantes, esos alcaldes? Automáticamente tendrían que trabajar de otra forma, como arando la tierra, sabiendo cómo regar la siembra, en qué mes sembrar, tantas otras cosas que los hermanos del campo hacen. ¿Para qué? Para que las grandes ciudades tengan que comer, porque gracias a ellos tienen que comer. Sí, la industrialización está bien, no digo que no, hasta cierto punto, porque la industrialización contamina, mata la tierra, y una tierra para que se regenere tiene que pasar 40, 50 años para que vuelva a producir. Hay muchas cosas que se tiene que analizar. Yo simplemente doy opiniones según lo que voy viendo y lo que siento de aquí les comento. Ustedes tendrían que analizar realmente qué es lo que ustedes pueden hacer por su país. Noqa nini llaqtamasis. Uj kamachej kay gobiernopi kashan chayqa, mana kusachu uj runamasin wañuchisqan, imarayku. Chay runamasin wañuchin chayqa, chayqa qun phatata, qullqita mikhunanpaq. Tukuy llaqta churanchis qullqita gobiernopaq, paykuna llank'anankupaq nuqanchispaq. Paykunataq mana runata sarunkumanchu, nitaq maqankumanchu, nitaq wañuchinkumanchu. Chayraykus kanan tiyan uj ley. Pichus kamachiqkuna wañuchin runataqa ñapis jurak'anan tiyan gobiernomanta. Manaña kananchu tiyan gobernante, ni kamachiqkuna. Chayman hina kikillantaq kanan tiyan kay policías, kay militares. Paykuna kananku tiyan hark'arikunanku tiyan llaqtata. Ma hark'arikunanku chayri mana kusachu. A ver, wañuchinkuman tukuy runasta. Tukuy runas wañuchispaqa maymanta mikhunqanku. Pitaq qunqa qullqita mikhuna kawsananpaq. Ni pi. Paykuna wañuchinkuman chay qallarinanku tiyan llank'ayta, manaña llank'anqankuchu policiasmanta, ni militaresmanta, ni kamachiqkunamanta. Paykuna llank'ananku tiyan tarpuspa hallp'ata, ima killapichu tarpunan tiyan, qarpananchu tiyan, manachu, tukuy ima yachanan tiyan. Chaytaqa mana yachankichischu qankuna. Runamasinchik campomantaqa paykuna tarpunku mikhunanchispaq, hatuchis llaqtaman apamunku. Chayman hina mikhunchis, mana paykuna ruwankuman chaytari, mana llank'ankuman chayta, mana mikhuna kanmanchu. Ari noqa niyman industrialización kanman ari, pero mana hatunchu tukunman tiyan kay industrialización. Hatunman tukunqa chayri hallp'anchista unquchinqa. Hallp'anchis unqunqa chayri tawa pacha watasta sanuyakunanpaq suyananchis tiyan. Chayman hina recién tarpusunman. Man sanuyakunman chayqa mana tarpusunmanchu. Imarayku tarpusunman chay hallp'a unqusqapiqa nuqanchis unqusunman. Chayta qankuna yachanaykichis tiyan. Chantapis noqa niyman qankuna hatarikunaykichispa manaña chiqnikuywanchu ni millayta qhawarikunaykichikchu tiyan. Qankuna wawqi hina hatarikunaykichik tiyan. Chayman hina ichapis ñawpaqman risunman. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Porque esto es memoria combativa, porque esto es memoria combativa, porque esto es memoria combativa, porque esto es memoria combativa. Llaqta masillay hatarikusunchik, ñawpaqman purispa purisunchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, tukuy llaqtakuna kaypi kanchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, ñawpaqman purispa purisunchik. Llaqta masillay hatarikusunchik, tukuy llaqtakuna kaypi kanchik. La sangre de Mamada jamás será olvidada. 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 Es bueno tener memoria, no olvidar, porque si no sabemos de la historia, de las cosas que ha pasado en nuestros países, yo creo que no buscaríamos el cambio. Pero también es bueno recordar no para hacer más daño, es bueno recordar para hacer el cambio, para poder seguir adelante. Porque ya les he dicho que la venganza trae una cadena de venganzas y se vuelve un hoyo sin fin. Porque dejamos familiares dolidas, familiares o hijos sin padre, o tantas cosas que puede pasar cuando matamos a un ser. Y la venganza automáticamente nace, porque no sé si es por naturaleza que los seres humanos somos vengativos, no lo sé, pero genera esa sensación y va a lastimar una familia que la otra familia y así, ¿no? Constantemente la venganza va creciendo, es una venganza sin fin. Entonces, para que nosotros pongamos fin a algo, tenemos que saber olvidar lo malo, pero no olvidar lo que ha pasado. Lo malo es que nos hace daño, pero recordar simplemente para seguir adelante es una fuerza positiva. Positiva, ¿por qué digo? Porque estamos buscando algo para el bien de todos, no para el bien de uno solo. Porque la venganza busca solamente para el bien de una persona o de una familia, y luego cuando lastima a una familia ya se multiplica, ¿no? Entonces, para no hacer eso, tenemos que cambiar. Pero ¿cómo? Aquí, con la mente, buscar soluciones, eso es lo importante. Para mí, no sé para ustedes, el Liberato Cani, es un artista que expresa su dolor con esta canción, expresa todo lo que quizás él no puede dar una solución, una conclusión para todo su país, pero lo que él puede hacer es ser voz de su país y transmitir con sus canciones a más ciudadanos, llegar a más países de cómo está sufriendo su país, ¿no? Guau, a mí me duele estas cosas, pero espero que les haya gustado la reacción. Como siempre voy a dejar el link del canal de Liberato Cani para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse y a dar like para seguir apoyando y sigan compartiendo en todas sus redes sociales. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa, imaynatachus takimun llakichiwan noqaman imarayku pay takimun imaynatachus llaqtanpi kawsanku. Chayman hina nin, ama qunqanachu nin. Noqa nini ama qunqanachu ari, astawan ñawpaqman rinapaq, mana kikinta ruwanapaq. Noqanchis kikin ruwasunchis, wañuchimusunchis, chay sapa kuti hina kanqa, wañuchikuna, wañuchikuna astawan hatun yachanqa, hasta ñak'ariypi kawsasun, wayk'anakuypi tukunqa, mana chayta munanchischu. Chayraykus noqa nini, noqanchis yachay mask'ananchis tiyan, sumaq ruwaykunas ruwananchis tiyan, sumaq kawsay kananpaq. Chayman hina ichapis huk sumaq kawsayman chayasunman tukuy. Chantapis nini saqesaq kay canalninmanta k'aytu hina qankuna link sutikun qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, munani qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis. Chayman hina yanapasun kay takiy runata, amataq qonqaychischu qhelqeriyta, kay kamalla kachun llaqtamasis, runamasis, wawqipanakunas, ñañas, waj videopi tinkusun.